Nggak tahu di sini lagi ada acara. Paham? Ya, paham-paham aja lo. Bang, sudah kan gua tadi bilang tradisi dimakan zaman, budaya asing sama abang lain. Masuk ke tempat jeroan duduk sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayah ame Bang Anjar ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Anjar ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Lancang lu. Jelas lah. Bang, kalau kata kita tadi kalau soal maafin soal gampang. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Juragan gua pengen tahu, gua pengen tanya. Maksud dan tujuan lu datang kemari. Bapak batuk, Pak. Maksudnya? Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ini ayo datang ame Bang Anjar udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Loh, jadi Bang Anjar namanya babenya ada tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Latihan TNI. Lu pakai ngomong. Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Anjar berlari-lari. Kalau bukan lantaran polis kakek bakal nanti Bang Anjar datang kemari. Lantaran siapa? Udah gendut budek. Lu di sini polisnya banyak, lu polisnya siapa? Maksudnya? Jelasin, siapa namanya? Nama panjangnya Bang. Ah. Lupa kan? Jawab. Nama panjangnya Bang. Ah. Oh, berembun Bang. Kayak main di Bogor ya. Dia pakai gitu kan. Oh, gua kaca muka. Lu lemes amat lu. Apa? Kencangin Bang. Rizka Amalia. Oh. Rizka, apaan tuh? Rizka Amalia. Rizka Amalia? Iya. Siapa nama bapaknya? Kok kayak bikin KJP? Ya iya lah, mau salah orang lu. Nama bapaknya Bang? Bapak Abdul Rohman. Kalau bapak gue Abdul Rohman. Iya kan? Jelas, jelas. Bang, lu tahu kenapa juragan lu? Bang Pajar. Gak pernah. Lu tanya sendiri dong. Goblok. Iya. Jok-jok lu salah. Siapa juragan lu? Emang kenapa lu nanya-nanya? Siapa? Kasih tahu Bang nama abang asal aslinya. Oh. Bang Anjar, kakak asal Bang Anjar beli lemari, pak rusak dalam kuncinya. Kakak asal Bang Anjar, jauh-jauh yang beli, pak rusak aja dalam lemarinya. Siapa? Gue, mau apa lu? Wah, sompo buang ludah dong. Lama lu. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini sore abang gantiin. Kalau bicaranya Poriska udah ada punya, kalau Bang Anjar demen siapa yang mau ngalangin? Oh, tuh Bang Anjar. Cintanya mentok di gedung TNI. Di kampung dia nggak ada perawan. Apa? Ya, di kampungan Bang Anjar jangankan perawan. Apaan? Cabe-cabean gusik banyak. Tanya mulu ah. Sebutin. Apa pengenan? Iya. Bang Anjar sekali lagi gue bilangin sama lu kalau lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Terus? Nih, daripada satu rombongan niatnya kesampean, lu beli mati apa batalin? Kakek bakal gue batalin begitu aja. Lu tuh bego dah. Kalau gue buat Bang Anjar kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Kenapa lu? Ya dibayar. Bego. Biarin aja. Sebutin. Biar bisa duduk di pelaminan. Kalau kata juragan gue hujan duduk datangnya musiman. Bisa dapat bulan asur. Kalau Bang Anjar duduk di pelaminan, lu pun juragan lu punya walet. Aneh. Hei! Kelapa hijau ditusuk berarti lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak dah gue pakai jam ini deh jadi pukulannya. Musik mas. Wah. Wah. Aduh. Udah banyak step bang. Step. Ikan bawal ada di kali abang jual terpakai saya beli. Bintang sawan awan hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Ya terpaksa centeng-centeng Bang Anjar yang turun satu persatu. Tuh. Hei, kalau mau tahu dalamnya rawa, lu mesti tahu karismanan. Kalau lu mau tahu yang namanya jarak nih, sedikit gua buka permainan. Musik. Cukup. Mana jagoannya? Hei, jangan sembunyi di balik tong sampah lu. Ya itu. Oh, ini bukan tong sampah. Habis apaan? Otak amplop. Gede amat. Makanya. Udah bilangin. Lu protot-protot depan gue lu. Gua Wajar, gue jagoan, berapa foto, wajar. Daripada gue ngedip-ngedip. Lah, bagusan kayak gitu bang, kedip-kedip ke orang idiot. Bagusan ngedip-ngedip ke orang idiot. Ya lu bego. Gimana lu? Lalu tujuan lu mau kemari mau ngapain? Apaan? Tujuan lu kesini mau ngapain? Sini dah deketan. Apa? Udah berapa lama jadi orang bego? Hah? Mengapa? Harusnya yang nanya gua tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Nah, gua biasa jadi cewek. Apaan? Jadi cewek. Oh, lu biasa jadi cewek. Ntar pulang lu gua beliin rok. Banci gue. Ya maksud gue di pihak cewek. Duh. Ya lu main gamparan lu. Memang ngapa? Oh, lu biasa di pihak cewek. Iya. Sekarang gua nanya nih, tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Bang Ganjar mau dudukin bangku pelaminan. Ya. Kagak pantas Bang Ganjar duduk bangku pelaminan. Wis pantas mana? Oh, di atas loteng. Apaan? Kita berantem berdua, yang bayar Bang Ganjar. Lu mau kalau dibayar lu? Ya, lu jangan main gampar-gamparan sama anak kecil dong. Emang ngapa? Lu mau gue aduin ke ketua asasi anak? Ketua? Asasi anak. Siapa? Kak Soto yang pakai kacamata. Kak Seto. Ya maaf ya, namanya manusia tempatnya salah, lu marah-marah aja lu. Lu bohong. Lu dong lo. Gue ngatain bohong. Lu kok ngatain gue? Ya abisnya lu ngatain gue duluan, ngapa lu? Lu kagak tahu siapa gue? Ya siapa? Gue bapak lu bego. Jangan ngomong-ngomong kalau bapak gue juga. Ya jangan ngomong-ngomong. Lu jujur banget bego. Lu kan ada ipar gue, bego. Jadi ketahuan main palang pintu sekeluarga. Bagus, sekeluarga main palang pintu. Jadi keluarga cakwe. Cakwe ini gue bantal. Ngomong-ngomong jadi bapak gue, lu buka kartu lu. Biarin. Wah, udah mau bener jadi orang tua lu. Kenapa emang? Ya makanya kerja dong jadi orang tua. Ini zaman PPKM, iya. Yang ada di PHK semua. Apaan PHK? Ada kerja nggak di PHK? Apaan? Jadi maling. Buset, lu bego. Bapak lu maling, lu nggak mau nolongin ntar. Ya mau lah. Sakit nggak mau tolongin lu. Apaan? Gue sakit lu nggak tolongin. Ya kemarin bapak sakit, Pak, udah nolongin ya, jangan ngilangin dong. Nolongin apaan? Galin kubur. Mati gue. Lupain gue mati lu. Buset lah. Mau gimana lu nari? Ya gue gimana jadi? Mau berantem sama gue? Iya. Udah kesel. Nggak ada sendal yang gedean apa? Ngapain nyari sendal? Gampar muka lu. Cet, marah aja lu. Gua tutup terserah. Ya udah. Jadi kau pasang dadu, ya. Tong-tong kali cemu. Terus? Nih hari anak sama bapak mau diadu, kita tonton rame-rame. Jelas. Langsung jawab. Oh, di sini doang bapak sama anak diadu nih. Lu yang bego. Ayo. Nih. Tuh. Lihat. Nah. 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 Buset. Apaan sih? Latihan kan kagak gitu. Latihan pegangin. Tapi jangan gampar mulu dong, sakit. Kenapa lu lah gue? Coba gimana? Gini. Penasaran gua. Ayo gini, tadi ulang. Nih. Oh. Nih. Oh, ya kan? Iya. Nih. Nih. Nah, ayo jalan, ayo. Nih tukang monyet tua nih. Pegang, Din. Kesel nih. Nah, mau apa lu, Bang? Buset. Gede dong bego lu ah. Gue jatuh aja. Kenapa? Lu anak gue. Ya udah mana? Mana lagi yang paling jago jedokin di sini? Gue, Bang. Ya kecil banget kayak lidah aren. Daripada lu kardus Indomie. Cek demek aja gue. Tujuan Bang Ganjar kemarin pengen ngapain gue tanya? Nganter juga kan duduk bangku persalinan. Apa lu bilang pelaminan aja? Pelaminan apaan lu? Oh jadi juragan pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Dihambal. Hambalnya gue bolong. Di ubin. Ubinnya gue bongkar. Gue masukin kamar. Gue ikut. Apa lu? Lu ikut-ikut aja ih. Ya kalau masalah kamar gue duluan dah. Ji lu asal tahu aja Ji. Iya. Kalau kata emak gue bilang, Pak I jangan pulang sebelum berantem. Bu jagoan juga keluarga lu. Belum dibayar bego. Berarti lu selama ini jagoan bayaran. Iya. Emang lu mau main palang pintu kagak dibayar? Mau gue. Ceh, gaya-gayaan malu aja kagak dibayar bisa gigitin tali BH Ji. Nggak apa-apa dah gue ngeribar pakai duit. Ceh, yakin lu? Iya. Mau dibayar pakai apa lu? Yang penting mas aja 10 kilo. Ceh, gaya bener lu. Ji lu bilangin sama juragan lu. Iya. Jakarta tempatnya macet, terus lahan kosong di daerah Celincing. Iya. Gua liatin muka juragan lu pucet, pasti dia lagi nahan kencing. Iya emang bener apa kata lu, lahan kosong di daerah Celincing. Iya. Tembaga besi ditaruh dalam. Maksudnya? Juragan gue pucet bukan lagi nahan kencing. Terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Buset, nyiapin tenaga apaan lu? Main catur ih. Ada aja. Sekarang kita jangan main kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di sini. Ya lu ngajakin gue main kepintaran? Ya jelas. Apaan kepintaran lu? Kan gue mau tanya sama lu nih. Iya. Banteng berantem kakinya ada berapa? Banteng berantem kakinya ada berapa? Iya. 8 lah. Lu sekolah gak sih? Banteng berantem kakinya ada berapa? Lah sekolah enggak. Cuma 2 tangan lu. Ya kan kanan 4, kiri 4, jadi 8. Ya, yang benar 10 lah. Kok 10? Ya kan di tengah-tengahnya dia misahin begini. Banteng. Jadi jangan pakai lama-lama dah. Yeah. Orang ditembang tempel koyok. Berantem yuk. Wah. Ayo. Ini Bang. Kurang ajar lu. Nah, tuh, aduh, pelan-pelan, aduh, gua sakit aja. Maaf, ya. Sini lu. Sumpah sakit nih, demi Allah dah. Apaan Bang, bisa konyol. Tuh, hah. Nafsu bener dia Bang, enggak dia loncat. Ya Allah beneran tolong. Dia loncat. Halo. Wah, nah, wah. Aduh. Pulang loh. Ya. Oka pulang begitu aja. Kok keras ini hari? Bang! Kenapa? Lari-lari di siang hari, kembang hitam belum tentu mati. Terus? Lagi kemari di pojokan pelaminan, gue jongkok diri, cuma berantem untuk cari. Oh di pelaminan lu jongkok diri lu? Kirain sapinya Bang Anjar. Pulang. Lu paling kagak sopan sejak main palang pintu ame gue. Gak sopan dari mana? Buka dulu dong masker muka. Ini apa nih? Jenggot. Oke, masker muka yang itu tuh. Bagaimana maunya? Terserah lu. Terserah gue. Gue jagoan apaan aja. Lu jagoan apaan aja maksudnya? Gue di sini berantem jadi, nyanyi jadi, joget jadi. Oh giduan. Iya. Pulang lu. Oh gak begitu aja. Jangan-jangan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Gue bingung. Kenapa? Itu mahal-mahal sih kagak ada. Panas gue. Emang ketek lu lembab. Lu orang gendut sih. Pulang. Oke. Terus bagaimana maunya? Ih, tawe lu. Makanya malu-malu itu. Terus bagaimana dah? Terserah lu. Aduh. Bagaimana dah sekarang? Lo penghulu udah mau datang. Biarin aja. Ya emang kenapa? Lah penghulu dibayar, tuh dibayar. Mau apa lu? Jangan begitu dong. Gua tutup. Pelita sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal bas. Bilang gua main di pinggir lu, ayo foto. Dah. Biar mahalan bayarnya. Muteran. Terus. Bagas. Wah. Buset. Berat tinggi. Hah. Kalau curang enggak bisa. Maaf. Lu bayar berapa gitu? 4,5. 450.000 mati gua buta. Kok beneran lu kayak? Bangga jadi orang buta. Orang buta bangga lu. Ya Supro masuk Indosiar. Lah Supro nyanyi begini bego diam. Gue buta gue bacok. Iya, aman. Ayo. Ayo dong. Celana lu jangan begitu tuh. Kenapa? Gigi lu botak tuh. Lecet tuh. Hah. Bas. Hah. Ah. Hut. Ah. Maksudnya lu mundur dong. Asin. Buset bau demi apa? Kupingnya bau. Nah, gue tadi mau beginiin. Kenapa ini cium tolong? Habisnya cewek sini cakep-cakep. Cewek cakep-cakep langsung nyamuk gue, tonjok lu. Eh. Buat ibu-ibu, siapin kantong kresek yang banyak, Bu. Mau lalapan nih dagingnya. Golong tajam ini. Hah? Bapak begini. Hah? Dia jatuh enak dipegangin. Lu nggak kedorong. Bang, lu nggak gampang itu dapet perawan anak juragan gue. Bang, kita yang namanya orang mati, abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem salat pertama udah penuhin. Mungkin bang syarat keduanya bang. Bang, kalau ke juragan bawa pakai baju hitam, lu jauh ke pasar Keranji. Nih, gue kalau pengen punya mantu cuma jago berantem, tapi tuh bisa mengaji. Assalamualaikum ya bil kiram jinna jami'a liwalani hadza bil majlisi uqadatu nikah. Gimana bang soal silat udah ditunjukin ngaji, sekiranya juga abang dengar apa sekiranya bang Anjar sama orang tua beserta rombongan udah bisa duduk di pelaminan bang. Bang, cukup kata keluarga besarnya bang. Soal silat abang jago, soal ngaji buat dunia abang paling bisa. Nih, jangan bang bilang, mangga bukan sembarang mangga, buat ini dan ngelapin. Bangga buat tempat bangga, cuma nanti ke bang Anjar dan kita berharap harapin. Alan masalan, buat langsung ke rombongan.